Deputadu ne'e la komprende ida. Ne'e mak nia mai halo fali análize ba ami-nia deklarasaun bankada. Ne'e mak ha'u bolu dehan meskiña. Deklarasaun husi bankada Fretilin ho relatóriu husi Komisaun C ne'e ha'u haree hanesan kontradís ba malu. Nia kontradís ba malu tanba Deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Presidente, kolega deputadu sira, senhor Vise-Primeiru-Ministru, no mós elenku governu tomak. Depois de ha'u rona tiha, halo tiha apresiasaun liuhusi komisaun, dalan ne'ebé mak mai husi audiénsias naluk loos tuir lei, ami halo ami-nia deklarasaun bankada, ke ami haree ida-ne'e ne'e um ato kontributivu atu fó hadi'a Estadu ne'e. Mas ohin ha'u hakfodak, deputadu ida husi kotuk ne'e ha'u hanoin katak Vise-Primeiru-Ministru mak tuur tiha kotuk ne'e. Ne'ebé nia mak fó fali resposta ba ha'u. Tuir loos nia funsaun ida povu hili ne'ebé tuur iha ne'e ne'e, atu halo fiskalizasaun ba governu, governu halo loos nia dehan loos, governu halo sala nia tenke halo korresaun. Mas deputadu ne'e la komprende. Deputadu ne'e la komprende ida. Ne'e mak nia mai halo fali análize ba ami-nia deklarasaun bankada. Ne'e mak ha'u bolu dehan meskiña. Meskiña tebes. Ha'u hanoin katak ohin Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru tuur tiha kotuk ne'ebá. Afinál deputadu ida mai halo fali krítika ou alerjia ba ami-nia deklarasaun bankada. Ita-boot esplika took mai ami, liafuan ida transparénsia ne'e ita-boot dehan la di'ak. Liafuan ida iha relatóriu Tribunál das Contas dehan katak incumprimento da lei, ita-boot dehan la di'ak. Sasán sira-ne'e hakerek hela ne'ebá. Ita-boot, ha'u haruka ita-boot bá lee iha relatóriu Komisaun C nian, pájina 28. Ha'u lee de'it ida be. Liafuan ida dehan hanesan ne'e: O facto de o CAF ter autorizado a execução de projetos sem que à data estivessem cumpridos todos os requisitos legais aplicáveis mantém-se como uma falha grave de legalidade e boa gestão financeira. Ha'u la eskola portugés, mas ha'u komprende dehan katak ne'e análize husi órgaun seluk mai órgaun seluk tuir kumprimentu da lei ne'ebé mak dehan katak governu ezekutivu, parlamentu tuir bá fiskaliza i tribunál ne'e bá halo kontas auditadas ba atus governu, ba atus instituisaun sira ne'ebé mak iha. Ohin husi señór Vise-Primeiru-Ministru nia deklarasaun dehan, mai ita hotu hamutuk halo korresaun ba errus ne'ebé mak ita-nia Estadu hasoru. Ita hamutuk signifika dehan katak órgaun soberania haat ne'e tau hamutuk matan ba kuidadu ba lei orsamentu ne'e. Mas deputadu da CNRT ne'e, naran saida ha'u la hatene. Nia ko'alia kontradís fali, halo alerjia fali ba ami-nia deklarasaun. Ne'e mak ha'u dehan, ke koitadinho, ke meskiña. Señór deputadu, ita-boot la'ós iha direitu atu responde ami-nia deklarasaun. Ke ami haree ami-nia deklarasaun ida-ne'e, ha'u-nia deklarasaun ha'u rasik halo, ha'u sente dehan katak ha'u kontradís fali, ita-boot ohin dehan kontradís ho relatóriu Komisaun C, sin, kontradís. Kontradís duni, tanba relatóriu Komisaun C ne'e muitu forte, ha'u-nian ne'e muitu suave. Para atu hanorin governu dehan katak labele halo hanesan ne'e. Loos duni kontradís. Relatóriu Komisaun C ne'e muitu forte. Loloos ne'e governu rona, governu ne'e tinan manas. Maibé ha'u-nia deklarasaun ne'e muitu suave. Atu halo dehan katak ha'u fó hanoin nafatin governu. Tanba Estadu ne'e la'ós CNRT nian, la'ós deputadu nian ne'e. Deputadu ne'e, ha'u bolu ne'e deputadu servilismu. Um deputadu servilismu. Governu halo sala, devia nia fó hanoin para governu labele tama rai-kuak, lae, nia rasik konsiente governu tama rai-kuak. Ne'e mak bolu dehan ema de servilismu mak nia ne'e. Lambe botas. Obrigada. Tuirmai, iha pedidu pontu de ordem, señór deputadu Gabriel Soares, keta intervein lai. Tempu tuku ida ona ita hamlaha. Ne'ebé ha'u fó pontu de ordem ba minutu ida ba señór deputadu Gabriel, halo favór. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u-nia intervensaun ohin ne'e, ha'u kait nafatin ho intervensaun husi governu, liuhusi Vise-Prezidente, Vise-Primeiru-Ministru, Ne'ebé mak ohin deklara di'ak tebetebes. Buat sira-ne'e loos, ohin palavra ikus katak hamutuk oinsá atu haree. Maibé ha'u halo intervensaun, halo balansu para oinsá atu haree dehan katak. Ha'u nota husi intervensaun seolah-olah dehan katak governu ne'e la halo liu kedas buat ida. Tanba iha ne'e la iha responsabilidade, falta de komunikasaun, buat sira-ne'e hotu. Entaun ha'u tama iha klaran, ha'u hakarak halo balansu ba iha intervensaun sira-ne'e hotu. Maibé ha'u mós hakarak dedika fali ba deputada ida ohin ko'alia ne'e, sé mak ne'e ha'u mós ladún hatene. Ha'u mós ladún hatene. I ha'u mós nunka tan hatene deputada ida-ne'e nia naran. Nia dehan liafuan meskiña. Meskiña ne'e ba iha, ne'e prega ba iha feminina, ba duni ita-boot. Se ita-boot hakarak prega ba mai ha'u, meskiñu. Ha'u mós ladún entende ida-ne'e. Se meskiña ne'e ha'u haree ita-boot hanesan trata rasik ita-boot nian. Ne'e defende, ne'e refere ba maskulina. Epá, ha'u mós ladún komprende portugés. Maibé ha'u hakarak fó hatene ba deputada ida naran mós ha'u ladún hatene. Liafuan hanesan ne'e. Obrigadu. Senhores deputados, sei falta um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete deputados. Ita atu break ona, mas komu mai tan pedidu pontu de orden ida, ha'u fó tan ba señora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Depois de ida-ne'e, ita bá break. Tá bem? Ne'ebé halo favór, señora deputada, tem um minuto. Prezidente, ha'u lakohi atu hatán be reles hanesan ne'e. Tanba ha'u hakarak mantein ha'u-nia deklarasaun ne'e, dehan katak deklarasaun ida dehan katak loos atu fó apoiu ba iha governu para hadi'ak. Ha'u lakohi hatán ba buat reles hanesan ne'e. Ne'e ka, Prezidente, ha'u lakohi hatán ba reles tanba kontradís duni relatóriu Komisaun C ne'e kro'at, ha'u-nia intervensaun ne'e, ha'u-nia intervensaun bankada ne'e muito suave, para atu hanorin malu, atu fó hanoin ba malu. Komisaun C ne'e kro'at liu. Uluk ha'u lembra iha terseira lejizlatura, kuandu Komisaun C nia relatóriu ne'e kro'at, señora Ministra Finansas agora iha ne'e, sai sasin. Señór Primeiru-Ministru soe tiha ami-nia relatóriu. I bankada governu naquela altura, señór Prezidente, Virgílio mak lidera Prezidente Komisaun C. I ami mak defende Komisaun C nia atributu ne'ebé kro'at ne'e. Tanba bankada la defende. Maibé ami halo buat ne'ebé muito suave, ita-boot hakarak mai provoka. Ne'e mak ha'u dehan ha'u lakohi hatán ba buat reles. Muito obrigada. Ha'u hakarak hatete fali ida. Ohin iha deklarasaun husi bankada Fretilin, i mós ha'u kait uitoan ho relatóriu husi Komisaun C. Ha'u-nia kolega deputada Virginia Ana Belo, ohin konsege hatete buat balun, maibé ha'u mós hakarak hatete sai realidade balun hanesan ne'e. Talvés iha relatóriu Komisaun C hatete liafuan barak ida rua, frájil, frájil, frájil. I iha fali deklarasaun husi bankada Fretilin dehan irresponsável, la komunika, la transparente, i orsamentu ne'e la benefisia liu ba povu. Maibé ha'u kaer faktus. Ha'u kaer faktus ne'e ha'u hakarak hatudu hela komparasaun ida entre tinan rua tuir-tuir malu ne'e nia ezekusaun ba indikadores sira. Ha'u foti ezemplu rua, iha 2023, i ha'u halo komparasaun ho 2024. Kona-ba inflasaun. Iha relatóriu sira-ne'e iha. Iha 2023, inflasaun ne'e hela ho 10%. Maibé iha ezekusaun ba orsamentu 2024, tuir nia indikadores sira, nia hatun. Nia tun ba 2,4%. Atu hatete saida husi liafuan ida-ne'e? Katak, hatudu katak poder da kompra iha 2023, mezmu iha programa sesta bázika barak-barak, fahe tan osan 200 dólar, maibé poder da kompra povu nian ne'e susar tebetebes. Nia ba iha 2024, la fahe sesta bázika, la fahe 200 dólar, et cetera, et cetera, maibé nia konsege nia hatun tiha nia inflasaun ne'e. Katak povu iha poder para atu ba halo kompras. Ne'e ha'u hatudu faktus. Segundu, Nakait husi ida-ne'e ha'u hakarak hatudu tan buat ida. Iha 2024. 2023, PIB, ou kresimentu ekonómiku, nia hela ho, se ita iha 2,4%. Maibé ba iha 2024, husik hela 2,4, nia sa'e ba 4,1%. Ne'e hatudu saida? Katak, iha orsamentu 2024, governu mai husu iha ne'e, ho nia indikadores sira, governu bá implementa di'ak. Ne'e maka nia PIB ne'e sa'e ba 4,1 ne'e. Hatudu katak infraestrutura bázika sira la'o, estradas, pontes, dezenvolvimentu ba ekonomia, iha parte edukasaun ohin ha'u rona 90 e tal por cento, saúde bele ami hakilar ba nia sa'e ba 80 e tal por cento. Ne'e ezemplu mak ida-ne'e. Sa'e, povu iha poder da kompra. Ita bele haree rasik realidade. Ne'e maka nia PIB ne'e nia sa'e ba 4,1. Husik hela 2,4, sa'e ba 4,1. Maibé prontu. Karik ida-ne'e maka relatóriu husi relatóriu be kona-ba nasida, governu nian ne'ebé mai, 2024, i relatóriu paresér husi Komisaun C, i deklarasaun husi bankada Fretilin, maibé entre deklarasaun husi bankada Fretilin ho relatóriu husi Komisaun C ne'e ha'u haree hanesan kontradís ba malu. Nia kontradís ba malu tanba la tuir realidade ne'ebé maka governu dasia implementa nia orsamentu 2024 tuir indikadores sira ne'ebé maka ita-boot sira tau i lori orsamentu mai husu iha ne'e. Ne'ebé ha'u apresia i parabéns ba parte hotu-hotu. Ba Exelénsia Vise-Ministru, membru governu sira tuur iha oin i ezekutór sira balun tuur iha kotuk, ita-boot sira-nia servisu, ita-boot sira lori kona-ba relatóriu Konta Jerál do Estadu, ne'ebé maka ha'u haree pozitivu, ha'u lakohi atu, la'ós dehan katak ami bankada governu be, ita mai gaba malu lae, maibé ami ita ko'alia haree ba realidade ne'e. Ida-ne'e maka tuir ha'u, tuir kolega sira ha'u la, na sira maibé ha'u hanesan reprezentante povu, ha'u hakarak ko'alia buat ne'ebé loos. Obrigadu.